дүниежүзілік қолөнершілер қалаларының тізіміне енген Қазақстандағы тұңғыш қала Таразда 42 айының 27-29 күндері Тараз қолөнершілер қаласы халықаралық көрмесі өтеді. Жамбыл облысының 85 жылдығына және дүниежүзілік қолөнер кеңесінің 60 жылдығына орай ұйымдастырылатын көрмеде әлемнің ең мықты қолөнер шеберлері бас қосады. Баршаңызды қасиетті Тараз шаһарының көне Тараз тарихи этномәдени кешенінде өтетін өңіріміздің басты оқиғасының куәсі болуға шақырамыз.